Pakari ama ñuqata rikuwaychu, nunca, nunca, ñawita ama. Ñukanchik llaktakunapi tawka tawka runakuna, mamakuna, taytakuna karu llaktakunaman wawakunata paykunalla wasipi hichushkakunata sakishpa rikta rikushpa. Chaymanta kay uchilla rikuyta rurashkani, ashakuta tayta mamakunapa shunkuman yaykuy ushankapa, ama ñukanchik wawakunata hichushpa yankata sakishpa rinkapa maymanpash. Papipilla, papipilla. Ya. Ya. Kallari. Mijita, ñuka Quitoman rikunimi, nachu? Llukshilla. Se asustáis. Kurita hapi Sarita. Sombrapi rikurinkichimi Sari, ama kuyurinkichu. Kallari. Rikurijunkimari pakajuy. Hatarishpa pakari ukuman yaykuy. Chaynta apashpa richis.